ndibulisa abefundisi bethu, ndibulisa oopasta bethu, ndibulisa oomama, ootata, iintombi, iSunday School, ngegama likaYesu. Mna ke bethunana ndifike apha ndihamba ngentonga, ndingakwazi ukuhamba usukela ukuthi ukwehla, ndingakwazi ukunyathela. Wandinceda ubawo nabantwana bakhe abathumileyo bandenza intonga ndayiyeka. Okunye bekuvalekile kwifosta yomntana endimrholelayo, yavaleka ngoFebruwari. Kusuke kwathi apha ezintsukwini kwathiwa ndiyabizwa ngoonontlalontle, bathi kudala bendifuna. So naleyo into ndiyayibulela ngoba besebuhleli ubunzima apha phezu kwam, kwavuleka empilweni yam, kwavuleka kwiinto zam, ngegama likaYesu. Amen. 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 Ngokukhulu sithoba ndibulisa uTata uMpostile, ndibulisa ootata, ndibulisa oomama, ndibulise ulutsha, ndibulise iSunday School ngelihle igama lomfeli wam uYesu Kristu. Amen. Bazalwane, bendike ndathanda unqaba kungenxa yemfundo, bendibhala ii-exams. Kuthe last week ndiyabhala imeyija yam, kwacaca wandifowunela ulecturer endixelela ukuba ndibhale iphepha elirongo, kungoko uzonika u-0. Ndazibuza ukuba ikamva ndisenalo na xa ndizovele ngee-exams ndinika u-0. Ndakhala. Umama wam wandirejecta ngenxa yale nkonzo. Ndafikela kwisigqibo sokubana ndizoyocela uxolo kuye ukwenzele ndimxelele ukuba ndiyayeka ngoku le nkonzo, ndisenzela ukuba andibhatalele esikolweni ngoba ibhasari izondilahla xa ndifumana o-0. Ndathi ndisakhala ndinjalo, ndacinga i-youth leader yethu, ndafowunela yena, ndandikhala ndingazinto, ndizitixele erumini. Wayethetha amazwi, la mazwi ayengenzi sense kum ngoba ndandisengxakini. Wathetha ilizwi lokugqibela, wathi namhla yeka ukhala, hamba wena uye kulaa lecturer and command. Ndathi sisi seyethethile ulecturer, wathi uzonika u-0.
akho ngakumbi. Nyani ke bazalwane, ndavuka ngakusa, ndaqonda kudini, nafike ndambalisela oludaba lwenzekileyo, ndatsho uba ilecturer ithi zonika u-0. Then idini yathi masihambe siye kulo lecturer. Wafika wathetha no-lecturer, wathi makishe ngoku isolution nokuba ubhale iphepha elirongo kodwa isekwayiyo i-accounting. Cela isolution kwezinye ze-lecturers. Nyani ke i-lecturer yaye yayifuna i-solution, walimakisha elo phepha lam. Zaphuma ii-results kwa olwaa suku sisithi ndipasile. Ndiyambulela uThixo. Ndiyambulela uThixo. Masihlale njalo sinethemba imihla yonke. Amen.